Para cuando acordé, me sorprendí hablando solo. Volteé a los lados y no encontré a nadie. Estaba tan concentrado en avanzar, en subir, en lograr, que no me di cuenta en qué momento dejé de tener compañía en el camino. Recuerdo haber escuchado a lo lejos voces que decían: espera, ayúdame, respira, disfruta. Pero me parecieron excusas y muestras de debilidad que decidí ignorar. Nada iba a detenerme. Debía llegar a la cima a toda costa. Y aquí estoy, en la cumbre, ondeando la bandera del triunfo, sin nadie que sea testigo de mi logro. Debería sentirme profundamente contento, pero por alguna razón no lo estoy. Hace frío y agradecería un abrazo. Grito fuerte que lo conseguí, pero pues no hay quien me escuche o a quien le importe, o a quien mi éxito le aporte algo. Si un árbol cae en el bosque y nadie lo escucha, no hace ruido.